Kaffee we fligrze. Fliger startnął ze flugplacu na warszawskim Okęciu. Kejci już szafnął wymagano wyżka. Kapitan tego fligra odzywał się bez tym ichni interkom. Paniczki i panoczkowie, witam gryfnie na pokładzie naszego fligra. Pogoda mamy dobre, niebo snożne, zapowiada się szykowny flug. Proszę teroski wygodnie się zitnąć, oddychnąć się i... O kurwa! Po jakimś głowkamżyku ten interkom odzywał się już zaś. Paniczki i panoczkowie, festelnie przeproszą, jeśli was bez łoka przed łokamżykiem, przed chwileczką wystrachą, ale jakich napoczną skorzy go dać drugi pilot wylot na mnie całą koszolka wrzawego kafeju. Musielibyście heteroski się obejrzeć przodek moich galot. Na to odzywał się jeden ze pasażerów fligra. To pewnikiem nie ma nic, to nie ma nic ku życi, ku mojemu zatkowi galotu. Posprawił Eugen z Pnioku.